religious way, pero de una manera religiosa. so at early age I started to live a sinful life. En una edad temprana empecé a vivir una vida de pecado. I remember very clearly I had this thought like, all these rules in life, what happens if I break them? Y yo recuerdo tener este pensamiento, todas estas reglas que hay en la vida, ¿qué pasa si yo las rompo? No one will kill me for that. Nadie me va a matar porque si yo hago eso. So since that moment I started to taste everything in the world. Y desde ese momento empecé a probar todo lo que el mundo ofrecía. I started to party, drink, use drugs. Empecé a ir a fiestas, tomar drogas. I had a sexual relationship with many people. Tuve relaciones sexuales con muchas personas. And I thought, wow, this is freedom. Y yo realmente sentía en ese momento, esto es libertad. I really loved my sin. Me gusta mi pecado. But after a while, this fake freedom, Pero después de un tiempo, esta libertad falsa it started to give me anxiety me empezó a dar ansiedad and confusion. y confusión. And I started to have many questions about my life. Y empecé a tener muchas preguntas de mi vida. Then God sent me two people Y Dios envió después a dos personas who started to speak about the living God. que empezaron a hablar del Dios viviente. And they said God has answers to all your questions. Y ellos dijeron, Dios tiene respuestas a todas tus preguntas. And I didn't believe them, but I accepted the challenge. Y yo no les creí, pero yo acepté el desafío. So they started to teach me about God. Y empezaron a enseñarme de Dios. God answered all my questions. Todas mis preguntas fueron contestadas. And in my mind I understood this is true. This is true. Y en mi mente yo entendí, esto es verdad, esto es verdad. And then I started to do, with all my strength, I started to fulfill all God's commandments. Y en mis fuerzas yo trataba de cumplir todas los mandamientos de Dios. I tried not to sin, tried not to party, tried not to have a relationship with my boyfriend. Trataba de no pecar, de no ir a fiestas, de no tener relaciones con mi novio. But it didn't last and I started to feel so heavy. Pero no duró mucho y me empecé a sentir un peso. And I thought, God has all these rules, I can't fulfill them. Y le dije, Dios, no puedo cumplir todas estas reglas. So I pushed God away. Y yo me alejé a Dios. Started to live this life again. Empecé a vivir esta vida otra vez. But now I started to feel so sorry about the things I used to enjoy. Pero me empezaba a sentir mal de las cosas que yo solía disfrutar. After I committed a sin, I started to cry. Después de que cometí un pecado, empezaba a llorar. And I didn't understand what's going on. Y yo no entendía qué era lo que estaba pasando. So one day I just laid on the floor. Y un día yo solo estaba tirada en el I piso. cried and I just said it out loud. I can't do this on my own. Y yo me tiré al piso, estaba llorando y dije, no puedo hacer esto sola. And since that moment, everything changed. Y desde ese momento todo cambió. It was like I admitted the truth. Fue como que yo admití la verdad. And God opened my eyes. Y Dios abrió mis ojos. I had a Bible at my apartment, which was a miracle. I never read it. Tenía una Biblia en mi apartamento que era un milagro porque nunca la había leído. And now I started to read it. Everything made sense. Everything was alive. Y empecé a leerla y todo tenía sentido, todo cobraba vida. It was like I understood God is everywhere. He sees everything. I felt so dirty. Fue como que entendí que Dios podía ver todo y me sentía tan sucia. I understood, wow, I ruined my life. What God was made for His glory, to be holy, I ruined it. I was like a prostitute. Y dije, yo arruiné todo, me siento sucia, todo lo que Dios había hecho para bien, me siento sucia, me sentía como una prostituta. But then He started to cleanse me. I cried like for months. Y me empezó a limpiar después y lloré por meses. I read the Bible. It was like a food. I forgot about eating the real food. Leí la Biblia y era como comer comida y olvidaba de realmente comer alimentos, de verdad. Something really changed. I threw out my weed, flushed it down the toilet. Y algo cambió dentro de mí. Tiré toda mi marihuana, lo tiré en el inodoro. I stopped having relationship with my that time boyfriend. Dejé de tener relaciones con el novio que tenía en ese entonces. I didn't even have a thought to do anything. Y ya no tenía un pensamiento de hacer lo que yo solía hacer antes.
even though we still lived in one apartment. incluso cuando vivíamos en el mismo apartamento. I stopped, I didn't know Bible, so I understood like every time someone was cursing, I felt this, whoa, this is wrong. Y yo no conocía la Biblia, pero cada vez que alguien insultaba, yo sentía que eso está mal. And I stopped doing it, and then I read it in the Bible, it's a sin. Y dejé de hacerlo después de eso, y luego lo leí en la Biblia, que era un pecado. God was so alive, anger issues was gone. Y Dios está mostrándose vivo a mí, y los problemas de ira que tenía se fueron. And I stopped partying, stopped drinking, like nothing. I didn't want to do anything because now I received something that's really filling me. Y dejé de ir a fiestas, dejé de tomar, porque al fin había tenido algo que me estaba llenando. I had the fear of God because He's serious about this. Tenía el temor de Dios porque Él toma en serio este tema. I felt clean like a baby. Me sentía limpia como un bebé. And I didn't want to ruin what God did in me. He made me new creation. Y yo no quería arruinar lo que Dios hizo en mí, porque me hizo una nueva criatura. And it's been 4 years like Y this. han sido 4 años así. And yes, and after that, like, it's a different Y story. después de eso es una vida completamente diferente. Praise the Lord. Gloria a Dios. Hallelujah. Let's go to